Hello, leikashi ngasotnaobing. Nathum katonga ringphāser leira da shitsanga. Ila ringphāda leiya. Aja ngayāva 2025 wui khanaowa ngayā hili Vareli masot khamila sāngaiya. I hi kazāda khaleina yang, kha ina marlāk eina kazāda leiya. Ina laa sāmamānda akhonla vāthihaipai. Kala khangui khalangla kachungkha zangkapra. Nathumna pheomira da shitsanga. Ina khiwuivang eina video hi semhaokhala jilaga, ili zingkum peichaoda Varena thānrāmi kahai chiwuivang, i Vareli masotmingainaokada ina laa, ina masotmingainaokada ina video hi kasemna. Akhamawui einava ithum 2026 kumthar phaikar phokluihaora. Arui ngayā hi zingkum peida thānrāmi kahaiwui ningkashi khami eina ngasoda kumthar kharāwui sokhamila pokhui ngayā ngasāsersa kaji hi nathum katongali hāngkhangaina. Ithum arui Vareli masot khamila sāngarumsa. Ringkaphāwui kumthar akha rārāli, khamathā apam eina rā. Ringkaphā kachihān eina ngasoda, nalu ringkaphā kumthar singham singroli eina ali Varena thānrā, Varena thānrā, rākharā zingkum tharmei shimeilu. Mirin peichaoda Vareli ngavaplu. Zingkum kachama akha kathuihaira. Sikachāng ngasolaga phapkho thāda phaikar milang eina zat. Zingkum kachama pāng usa. Singham singroli eina nali Varena thānrā, Varena thānrā, rākharā zingkum tharmei shimeilu. Mirin peichaoda Vareli ngavaplu. Kumthar kaho hi rāli rāli chiya. Zingkum kachama thuichinga. Ringkaphā Christmas khipākha